Hiya Gareth sy'n yma. Dwi wrthi yn siarad gyda artistiaid sydd wedi cael ei enwebu ar gyfer albwm Cymraeg y flwyddyn. Nawr tro yma, mae da fi Carwyn Ellis ar y lein, lawr y Zoom. Hiya Carwyn. Hi Gareth. Fi'n Carwyn dda? O, dwi'n diolch, very good. Nawr, mae'r albwm Joia wedi bod gyda ni ers tua blwyddyn nawr, dwi'n cofio blwyddyn diwetha. Dyna oedd albwm yr haf, oedd e gyda fi on repeat, yn yr ardd, rownd y tŷ, ac o'n i'n chwarae fe mas mewn partion. Mae'n amazing. Cyn hwnna, blwyddyn cyn, oedden ni'n gwrando ar bendith drwy'r haf. Ac o'n i hyd yn oed yn defnyddio rhai o hwnna i DJ yn rhai o chill-out sets fi. Eleni, mae Colorama wedi dod mas o rhywbeth gwych. So 3 main project Carwyn ydy rhain. Siwr o fod un o artistiaid mwyaf prolific y scene Cymraeg ar hyn o bryd. Sut mae'n teimlo i dod â gymaint o stwff gwahanol o dan gymaint o enwau mas? Teimlo'n rhaid da i fod yn onest. Fi'n licio, mae'n rhoi lot o bleser i fi i wneud pethau mae pobl yn fi gwerthfawrogi. Fi jyst yn joio recordio, a fi'n joio sgwennu a creu music newydd. Felly, mae'n no-brainer i fi, sa'n neud dim byd arall. Wel, ti'n brysur iawn, ti'n gweud na, ti'n brysur iawn dros y lle i gyd, really. Wyt ti'n chwarae gyda Chrissy Hine, dros y byd i gyd, ti'n chwarae gyda Edwyn Collins. Heblaw am rini. Ond dwi'n edrych ar Instagram di, ac wyt ti yn Japan, wyt ti yn Brazil, wyt ti yn nwyrain Ewrop, a wedyn dwi'n gweld ti ar y 61 bus yn Gaerdydd. Os na fwy na un ohono ti? Na, fi jyst yn joio trefeili. Brilliant. Ie, mae'n gret. Wrth gwrs, mae'r album yma. Nes ti recordio fe yn Brazil? Do, rhan fwyaf ge. Okay. Nes i dechrau'r album nôl 2018, hence yr enw. A es i draw i Rio yn Rhagfyr, gle. A es i draw gyda Griff Lynch a Dave Hughes, fi, a o'n i ddim yn gwybod beth i ddisgwyl, ond es i draw i Rio am yr ail waith. O'n i wedi bod yna yn dechrau'r blwyddyn gyda'r Pretenders, yn agor i Phil Collins, ar dechrau taith mawr wnaethon ni yn De America. Fi'n ni'n chwarae yn y stadiwm Maracana yn Rio de Janeiro. A pan o'n i na, o'n i jyst yn sgwrsio gyda Chrissy am gwahanol pethau, a oedd hi'n sôn am ei ffrindiau hi yn Rio. A oedd hi'n gweud, dyle ti gwrdd nhw, maen nhw'n cerddorion hollol ffantastig, a byddwch chi'n dod mlaen yn dda. So, pan daethon ni nôl wedyn, yn yr haf y blwyddyn na, fi sy'n cwrdd â Cysin, y boi nath cynhyrchu'r album yn y diwedd. So, oedd e'n blwyddyn eitha prysur ar y cyfan, a bues i draw yn Brazil 2 waith. Yr ail waith bues i'n recordo rhan fwyaf yr album. Wel, ffantastig. So, nes i sgwennu nhw'n y studio, nes i sgwennu caneuon cyn y studio, nes di sgrifennu nhw gyda'r cerddorion. Beth oedd y broses di felly? O'n i wedi cwrdd ac ysyn yn yr haf, a wedyn cwmpwn i mas o cyswllt, really. O'n i'n brysur, oedd e'n brysur. Ond wedyn ffonnodd e yn Hydref, dwi'n meddwl, fel 2 wythnos cyn i fi mynd mas a gweud, wel, chi ffansi wneud rhywbeth neu be? A dweud i, oce. Oedd ddim cyneuon da fi parni. Right. So, prynes i tocyn. Yeah. A wedyn, chwod, ddim ffordd nôl wedyn. A wedyn sgwennes i'r cyneuon, so just dros
pythefnos, really, nes i sgwennu'r album. Wow, wel, ffantastig, ti'n modd. Mae'n album gwych a llawn heiddi'r enwebiad. Mae'n un o'r albums really special yna. Dwi'n meddwl sy'n dod allan, falle unwaith mewn cenhedlaeth, dwi'n meddwl. Dwi ddim wedi gweld trwy gymaint o hype am rhywbeth, dim hype, na, excitement am album, ers mwng, dwi'n meddwl. Mae'n ac oedd hwnna 20 mlynedd yn ôl. Ni'n dathlu 20 mlynedd ers mwng, Lenny. Album gwych. Mae'n album gwych, ond dwi'n meddwl bod joia, jyst yn really sefyll mas. O'n i'n gwrando arno fe eto fel album neithiwr. Dwi'n gwrando, mae eitha lot o'r caneuon ar playlists gyda fi sy'n dod fyny. Ond nes i actually gwrando arno fe fel album neithiwr. Ac mae'n really gweud stori. Mae'n rhyw brilliant mood iddo fe. Mae e fel diwrnod hafaidd, a wedyn mae'r haul yn mynd lawr, a mae'n rhyw barti'n cychwyn. O'n i jyst yn gwenu'r holl ffordd trwyddo hefyd, sy'n ffab. Chi'n gwybod o'r ffordd pan chi'n cael parties y pethau, mae wastad yn lul rhywbryd. Chi'n meddwl bach gormod falle ac a wedyn chi'n cael second wind neu beth bynnag. Chi'n cael lul, so fi'n licio hwnna pan mae'n digwydd mewn album. Dim bod y safon o'n cwmpo, ond falle jyst y tempo neu beth bynnag yn newid. Wyt ti'n neud rhaglen radio yn dweud i Soho? Odw, Soho Radio, odw, bob yn ail wythnos. Mae hwnna'n fel theme show, so fi'n dewis gair, a wedyn mae pob un o'r traciau yn gynnwys y gair. Fi'n really joio wneud hwnna, achos fi'n mynd drwy loads o traciau, loads. A sdim cysylltiad rhwng rhan fwyaf nhw. O gwbl, jyst y ffaith bod nhw'n defnyddio rhyw gair. So mae'n really random, ond mae'n rhoi esgus i fi canolbwyntio a rando ar llwyth o ganeuon. Na, ma nhw'n sioe gwych, os gewch chi gyfle, ewch i Soho Radio a grandwch ar sioe Carwyn, ma nhw'n briliant. Dwi am sôn am dy waith di fel cerddor. Pa mor wahanol yw chwarae gyda rhywun fel Edwyn Collins. O'n i'n fan masif o Edwyn Collins, fan anferth o Orange Juice. Dwi'n cofio gweld nhw pan o'n i yn 'arddegau. Amser maith yn ôl. Ac o'n i'n... Ond wyt ti'n cydweithio gyda Edwyn, neu wyt ti yn chwarae i ganeuon e? Cydweithio ni'n wneud. Fi'n joio gweithio gyda Edwyn, achos fi'n rili wneud be fi eisiau. Yn y diwedd, os na bydd yn licio fe, byddai'n jyst yn gweud, na rhywbeth arall. Dympo fe neu beth bynnag. Ond fi'n cael wneud beth fi eisiau gyda ge. Weithiau byddwn ni'n datblygu pethau gyda'n gilydd. Weithiau byddai'n moyn i fi chwarae rhywbeth sydd gen i ben. Mae'n jyst lot o gwahanol pethau i ni'n gallu wneud gyda'n gilydd. Fi wedi dysgu lot fawr gyda Edwyn dros y blynydde cyn iddo fe cael stroke, ac ar ôl ni, jyst gwahanol pethau. Fe oedd o'r un gynta, fe oedd y cerddor gynta, o'n i a lot o parch amdano fe, a oedd e wedi rhoi lot o ffydd ynddo fi, a jyst gadael fi wneud beth o'n i moyn gyda traciau fe, a fe jyst yn eistedd yn ôl a rando a gweud ie ni na. A oedd hwnna wedi rhoi lot o hyder i fi. Fi jyst yn joio gweithio gyda ge. Wastad rhywbeth newydd gyda ge. Wastad. Allai ddychmygu. Fel fan o Orange Juice pan oedden ni yn fy 'arddegau, nath e troi fi mlaen i wahanol fathau o music. A hollol gwahanol hefyd, so gall bod yn chic neu y velvets. Wel, a weithio yn yr un can, na beth o'n i'n rili licio, oedd na, oedd e'n quotio y Velvet Underground mewn riff, ond oedd teimlad y peth yn funky fel chic. So,
ac oedd wastad amazing cerddorion. So, pan glywys i bod ti'n actually chwarae gyda fe, cos oedd hi'n ymwybodol o ti fel Colorama. A i'n meddwl, waw, mae'na boi Cymraeg yn chwarae gyda Edwyn Collins erbyn hyn. Ond pobl fel Zeke Manika, oedd ni'n meddwl bod e'n amazing o drama, ond o'n i'n licio stwff solo oedd e di wneud fel canwr hefyd. Pan nes i ymuno gyda Edwin, oedd Paul Cook yn wario drums. So o'n i'n wario section gyda Paul o'r Sex Pistols. So oedd hwnna, fel, dim pwysau fyna. Mae Cook yn ffantastig o drummer. Brilliant o drummer. Oedd y banna'n really great. A dysges i lot wrth Paul hefyd. Ie. A sut fwy yw Paul i ddymlaen gyda? Oedd e'n dawel iawn i ddechrau, o'n i ddim yn gwybod beth oedd e'n meddwl. Ond caredig ac anwyl iawn, boi really nice. A wedi weld lot o pethau. Mae fe wedi bod, mae'n Sex Pistol. Wel, ie, mae'n Sex Pistol. Mae'n hollol, mae'n celwydd mawr i weid y stori oedd bod y Pistols ddim yn gallu ware offer yna nhw. Oedd o'n just yn celwydd, llwyr. Just selling point. Un yn cerddorion really da. Ie, dwi'n cofio y Sex Pistols yn dod i Gaerffili. A'r reswm nath nhw chwarae yn Gaerffili, oherwydd oedden nhw wedi bod wrthi yn dweud geiriau drwg ar y teledu yr wythnos cyn. Y top rank Caerdydd gweud na gewch chi ddim dod. Neu rhywbeth felly. So dethon nhw i Gaerffili yn lle. Gath hwnna i ffilmio, cos oedd lot o Gristnogion tu allan, yn canu carolau, cos oedd amser Nadolig. A dysges i lot o hwnna. O'n i'n tua 12 mlwydd oed, dwi'n meddwl, ar y pryd. Ond dysges i lot am y ffordd oedd Malcolm McLaren yn mynd o gwmpas yn hypio bands. Real Svengali. Oedd o'n fatha, dwi'n gwybod os yw hwn yn wir, ond, it's kind of playful and fun. Anyway, so nôl at Joia. So, gallu di sôn am y stael y music. Oedden ni'n meddwl, waw, mae yna album Tropicalia i gael yma. Mae rhaid bod ti'n fan o'r styles Brazilian yn o'r music. Ydw, ond dwi'n meddwl bod Tropicalia yn ysbryd. Dim actual style music, achos mae yna amrywiaeth mawr yna. Mae hanner y stwff Tropicalia yn sort of mynd yn cyfeiriad mwy at y Beatles neu Stones. Mae hanner arall yn samba neu bossa neu beth bynnag. O De America, so mae yna cymysgedd a fi'n joio gweld pethau sydd ddim yn un stael neu'r llall. A fi'n joio album sydd ddim yn un stael neu'r llall. Llwyth yn nhw. Pam ddech chi'n trio wneud rhywbeth newydd gyda nhw? Y pwynt o'n i'n trio wneud am Tropicalia oedd bod mae e fel rhywun yn dweud music Cymraeg. Cos dydy music Cymraeg, os ti'n edrych ar y list yma o albums, does na ddim un stael o gwbl. Ac os ti'n edrych ar y symudiad, dwi'n gwybod os ydy pobl sy'n gwrando ar hwn yn gwybod beth ydy Tropicalia, ond mudiad musical a politics o Brazil yn rhan fwyaf, dechreuodd yn y 60au, ydw i'n iawn? Yn y 60au hwyr, tua 67, 68, a yn art, yn popeth, oedd yn symudiad mawr, fel ti'n gweud, a wedyn dechreuodd fel junta o'r military overthrow, military government, so oedd yn rhywbeth yn erbyn hwnnw hefyd, ond cario ddim mlaen tan disco, really, tan canol y 70au. So gei psychedelic freakouts ac mi gei di just groovy little numbers, a pob math, mae'n spectrum anferth o music, ond o Brazil. I mean, fel ti, mae Senglewydd Colorama and pretty groovy psychedelic beat record, yn dyw e?
Wel, dyna ffordd dwi'n ymateb iddo fe. So, dwi am sôn am y gan Duwies y Dre, sydd wedi bod yn massive hit mewn discos Cymraeg. Mae'n absolute floor filler. A beth dwi wedi dechrau galw yn easy banger? Cos dwi ddim yn smasho ti dros y pen, mae'n really hawdd. A unwaith mae pobl yn clywed hwnna, maen nhw'n neidio ar y dance floor. A dwi'n really licio wneud discos Cymraeg, a dwi ddim yn wneud digon ohonyn nhw. Ond mae hwnna'n, mae'r gana yna yn masif. Ti'n ymwybodol am ba mor magnetic mae'r music ti ar gyfer y dance floors? Na, ond i fod yn onest, y tro cynta nes i sylweddoli fel yn glir bod e wedi cael rhyw fath o effaith o'r bobl oedd yn yr Eisteddfod llynedd pan chwaraeon i'r gan gigs cymdeithas. A ni'n cael yr un teimlad o'n i'n cael gyda rai o caneuon Edwyn. O'ch chi'n gweld y band yn gwenu i gyd achos o'n nhw'n teimlo rhywbeth. Y ffaith bod y dorf i gyd yn dawnsio ac y gyd yn canu ar un pryd a canu'r can i gyd. Hyd yn oed y riffs, canu bob dim a fel gweiddi popeth. Oedd e'n mor pleserus i fod yn rhan o ge. Oedd e'n just yn lovely. So fi'n proud iawn o ge. No, mae'n superb, a mae'n super defnyddiol i fi. Mae'n stori i'r gan, achos pan nes i dechrau'r can yn Rio gyda Cassin, a Domenico ar y drums, ac Andre yn chwarae'r offerynnau taro, oedd e'n balad. Oedd e'n rili araf, a o'n i'n canu fe'n lot yn is. Oedd e'n octave yn is. A oedd e fel just bossa nova, eitha traddodiadol i dechrau. A pan nes i... Oedd e'n lyflu o take, oedd e just yn rili bert. Lyflu. Ond pan nes i dechrau'r overdubs, o'n i'n chwarae'r piano... O'n i'n chwarae gitar pan o'n i'n recordo'r album. Nethon ni sesiynau i gyd yn fyw fel grŵp. O'n i'n chwarae acoustic guitar. A oedd Cassin yn chwarae bass, electric bass yn yr un stafell y fi. A wedyn oedd Domenico mewn rhyw stafell arall. A wedyn Andre mewn stafell arall wedyn. So, pan nes i dechrau'r overdubs ar y piano, oedd y darn bach yn dod mas. A ni'n meddwl, mae'r can yn rhy araf. A wedyn, nes i redeg mas o amser, oedd y taxi di fas, oedd rhaid mynd. So, oedd rhaid i'n meddwl am y peth am bach, a wedyn, nes i lan yn Llundain, dechrau blwyddyn diwetha, yn studio Sean Lee. O'n i'n gwneud cwbl o pethau ychwanegol, a penderfynais i ail dechrau Duwies y Dre o scratch, a wneud gyda mwy o kind of disco beat, a wneud y piano thing fel feature. So na beth yw'r hook a dechrau'r can. Hwna oedd wedi newid y can yn llwyr. A wedyn nes i'n meddwl, ti'n gyfarwydd y can Got to Give It Up, can Marvin Gaye, a mae fe'n canu yn falsetto, so ni'n meddwl, cael go ar hwnna. Neu gen i wneud rhywbeth yn falsetto. Na, gwych. I mean, dwi ddim yn swnio strained o gwbl. Mae jyst yn swnio yn super hawdd. Mae'n laid back ond eto yn llawn egni. Ti wedi gweithio gyda pobl fel Sean Lee. O'n i'n ar un adeg, 2090, o'n i'n obsessed gyda Sean Lee. A lot o'r stwff oedd yn wneud. Sut ti'n nabod e? Trwy Little Barry. Pan o'n i'n chwarae gyda Little Barry yn band Edwyn, oedd Barry yn neud, oedd yn neud, sy'n cofio enw'r album nawr, ond oedd Barry yn neud album gyda Edwyn, a wedyn oedd yn neud rhan o ge gyda Sean hefyd.
So, oedd y recordo'r album yn 2 man. So, oedd Barry yn gweud, rhaid I ti gwrdd y Sean. A hefyd nes I gwrdd y Sean pan oedd e'n chwarae gyda band o'r enw The Superimposers. Pam wneud yn Gymraeg, ddo? Pam bod ti wedi penderfynu bod rhaid ti... Mae yna ateb rwydd i hwnna. Yeah. Sef, oedd Christian Money bod fi'n gwneud album yn y Cymraeg. A mae hi'n eitha persuasive. A oedd hi'n gweud, pan oedd hi'n gweud, mae rhaid I chi gwrdd ar boes ma, y cerddorion, a wedyn oedd hi'n gweud, you should do an album with them. You should do it in Welsh. A hi'n gweud, okay. Yeah, mae hwnna'n syniad eitha diddorol. Yeah, pam lai? A hi definitely dechrau y proses. Dwi eisiau sôn am Chrissy Hines yn bydd bach fan hyn. Rhai ifanca yn eich plith sy'n gwrando, sy'n meddwl, pwy yw'r Chrissy Hines yma? Mae hi'n rock and roll icon, really, yn dyw hi. Mae'n Americanes, fath draw I Loegr yn ystod y 70au, a cyfnod punk, really. Oedd yna gyda'n gweithio gyda Vivienne Westwood yn y siop Sex, a dyna lle dath y Sex Pistols o. Ac mae yna luniau briliant ohoni fel gyda punk rockers y pryd. Dechreuodd y Pretenders. O ti bellach yn aelod o'r Pretenders, neu'n touring member o'r Pretenders? Touring member. Ie. Greili gyda nhw. Ond oedden nhw nôl yn y dydd. Mae'n gynnu iconic Brass in Pocket, 2,000 Miles, beth yw un o cynnion Nadolig, ore yn feddwl I. So mae'n greit hwnna. Dwi'n meddwl bod fi wedi cyfro rhan fwyaf o'r pethau oedd e'n eisiau cyfro. Wyt ti'n weithiau? Na, dwi eisiau sôn am lockdown gyda ti. Wyt ti'n colli chwarae'n fyw? Ti'n gwybod be? Fi'n colli'r trefeili a fi'n colli'r recordio. Yeah. Mae well fi recordio, mae well fi creu rhywbeth newydd na chwarae pethau drosodd. Okay. Ar yr hewl. Fi'n licio teithio achos fi'n cael trefeili a gweld mannau newydd. Mae gigio yn byproduct, neu mae means to an end. Fi'n joio chwarae, don't get me wrong, ond mae'n well fi'r actual trefeili a ffeindio pethau newydd a cwrdd o bobl newydd a fi'n licio creu pethau newydd a fi'n licio mynd i'r studio, so fi'n gweld eisiau'r studios a'r mannau newydd. Ti wedi bod yn creu stwff newydd adre right nawr? Ydw, fi wedi bod yn cyfansoddi pethau, dim recordio pethau cymaint achos fi ddim yn any good, fi ddim yn engineer. Fi'n gallu gwneud demos, so fi'n cyfansoddi cyneuon. Ond o ran recordio pethau go iawn, dim eto. Ond mae'na gyneuon newydd yna iddyn ni disgwyl mlaen amdanynt. Brilliant. Wel, diolch am y sgwrs, a dwi'n really enjoy really enjoyo'r album. Ar ôl neithio, dwi'n meddwl bod bydd e ar repeat yn yr ardd eto eleni. Sy'n neis. Really neis. A dwi'n meddwl na I sneacio un ddau o traciau nôl mewn, unwaith gaf I cyfle I fewn as yna. Ond actually, mi oedd na un, nes I wneud set ar gyfer sioe radio New Northern Soul yn Ibiza. Tua mis yn ôl, ac mi oedd yr Ifan Dafydd remix o... o Olion. Ifan brilliant. Mae'n amazing. So oedd hwnna ar hwnna. A dwi'n meddwl oedd bach o bendith ar y remix hefyd. So dyna ni, always represented. So great. Ond pob wyl I ti. Diolch yn fawr am y sgwrs. Ac, obrigado. Dyna, bye-bye.